Yehovah, globo me le yom so. Apeto, doto nye be ena le to de nye koko kubenti. Yehovah, nebe ale vodadadi la. Ameka no tema. Ela bena bowe totokele. Me le mokpo na Yehovah, nye luvo le mokpo. Nya si nu zomele. Nye luvo le mokpo na peto la uzadola nandi. Uzadola go nandi. Israel pomona Yehovah. Ela bena amenu veve gede le Yehovah si. E de body si. Ade Israel atso e pe vodada okatam. Dernière parole d'un assassin. Un assassin allait être pendu. La sentence était préparée sur place. Il y a beaucoup de personnes qui l'attendaient. Tout le monde voulait voir cet homme, car il a volé et tué pendant plusieurs années. Au moment où on allait lui mettre la corde au cou, il demanda la permission de dire quelques mots à la foule. Je vais mourir, dit-il. Mais je veux que ma mort profite à tous ceux qui m'écoutent. Souvenez-vous que mon premier vol a été quelques grammes d'arachide. Si l'on m'avait puni, je me serais sans doute corrigé. J'ai volé, j'ai assassiné. Voilà où je suis arrivé. Vous, qui demain avez des enfants, sachez les arrêter au premier vol, car ils font mal. D'après mon beau petit. Ametiti ade ƒe nuxlɔ̃menyawo. Vinye va do ɖe dzi. Eye mexɔ kple dzidzɔ manyagblɔ aɖe. Ne mekpɔ la, meɖo ŋku fofowo dzi. Míelɔ mía nɔewo ŋutɔ. Míenɔ abe ɖusibɔ kple miabɔ ene. Dzre mele ŋku kple alɔ dome. Eve mu ŋutɔ be megali. Ame dzɔna ku, dzɔna gbe. Hotitɔ ƒle dze meƒle agbe. Azɔ la. Megale dzi okpɔge o, elabena ablimeyigbe nye demagbɔnugbe. Gake Mawu li, magblẽ wò ɖi o. Agbenɔxevi meti afuma to. Kpɔɖa, abiyo me kanɔna. Mele mɔ kpɔm be ato fofowo ƒe afɔtoƒe. Nyateƒe viɖitɔ mewɔ tɔŋugbe o. Ke hã la, te kpɔ be wo agbenɔnɔ naɖi etɔ bena wòatrɔ zu bubu nɛ. Adela ŋkɔ mevɔna le adela ŋu. Nyea metrɔ zu amegã xoxo. Meƒo wɔ eye wɔna hã fɔ le ŋunye. Zɔ wode atɔme. Gake mate ŋu aɖo aɖaŋu aɖe na tete. Avɔ me mewɔ dɔ ɖeke o. Nya ko wowɔna, ame tsitsi si nya le. Zi ale si Mawu agalém ɖe asi le xexe sia me la. Mawu tɔnye si nua ta menɔ anyi klo ɖoa kuku. Nye aɖaŋu gbãtɔe nye bena kufiatɔ ƒe agbleme gadzi avi ɖo. Sukudene le fifia. Srɔ̃nu nyuie eye ne wu enu la, megasusu be eƒe seƒe nye Mawu. Nunya, adide, asi metune o, wɔdɔ eye nato gbe ɖa. Ekema Mawu ayra ɖe wò dɔwɔwɔ dzi. Ɖeɖi nagate ŋu wole nu nyui wɔwɔ me. Mɔdidi megboa du ŋuti yina. Eye tɔmedela menɔa ba o. Nye aɖaŋu evelia nye bena megado ɖokuiwò ɖe dzi o. Ahlɔ̃e medo anyifɔkpa o. Eye afuɖuƒu meɖua ga o. Ne ava zu nane la, ekema ɖo ŋku edzi be ame ɖeke menya tsɔm o. Gba ɖe gbe le gba ɖe gbe ƒu anyi. Nye aɖaŋu etɔ̃lia nye be meganɔ me vlo dome o. Deku ɖeka egblẽ bubuwo katã eye amedzro baɖa be yedze ame baɖa gbɔ. Nye aɖaŋu enelia nye be nyateƒe aƒenya mewua mo. Dumenyo mesɔ aƒe o. Dutsatsa enye nuteƒe kpɔkpɔ. Vimatsa dukpe gblɔna bena ye dada ko xɔa detsi vivi. Neva ava me be ayi duta la, megaŋlɔ aƒe be o. Kokloxɔ mekpea ŋu na koklo. Ava dze si be du sia du kple eƒe koklo koko. Megade nu ame bubu be nya me kabakaba o. Yɔyɔ gblẽ nu.
eye bliku be nya me dzɔna le koklo do. Ale gbɔ nya, metsɔ gbɔgbɔ nya o. Nya bubu geɖe gale asinye magblɔ na o. Ami mevɔna le agalagbe me. Ke ha ɖeka dzidzi via tome na ame. Eya ta vinye lɔlɔa, nya vevie ɖeka le asinye magblɔ na wo nye be nanɔ ŋku ɖom edzi ɖaa. Ɖo ŋu ɖe Yehowa ŋu. Tso wo dzi blibo me ke megaɖo dzi ɖe wo gɔmesese ŋu. Le ŋku ɖe ŋu le wo mɔwo katã dzi ekema ata mɔ na wo. Eya ta makafui. Esusɔ ŋkekewo mawɔ nye dodokpɔ mlɔetɔ. Ne mayi ɖe university alo sukukɔkɔ. Gake nye asiwo kple atɔ koe te hladza. Eye wole ɖoe sesĩe gbɔgblɔ mele ŋu. Metsɔe de dɔyɔƒe zi 3. Gake gbeɖe to nu siwo gbɔ hã la, nye mebu mɔkpɔkpɔ. Medo gbe ɖa na Mawu vevie. Asiteteawo de tsi eye wogbã gbe ɖeka be zã. Ale vevesesea nu tsi eye mewɔ dodokpɔkpɔ dzidzedze gã aɖe hã. Eya ta makafu. Nu ka ta nye makafu nye Mawua? Medogo le university. Woxɔm ɖe yevu teƒe. Mewɔ dɔ la kple anukua ɖe ɖiɖi ale gbegbe. Menye be dɔ de asi wònye nam tso Mawu gbɔ be manye nuteƒewɔla le nu sia nu me. Gbe ɖeka esi mefɔ la, medze dɔ kpata eye meyi ɖe dɔyɔƒe. Woxɔm ɖe afi ma. Menɔ dɔyɔƒe ɣleti 3. Dɔ la mele vɔvɔm o. Aɖaŋuɖolawo le ɖom alɔtsɔtsɔe. Amewo be dzoɖo. Amewo be azɔ ƒo dzi afia ɖe nato. Ke nyea menye be nye xɔnametɔ le agbe. Mena woyɔ osɔfo katesi amemegãwo na. Wodo gbe ɖa ɖe tanye kple xɔse blibo. Le ŋkeke 3 megbe la, nye la mede asi kɔkɔ me. Eye dɔyɔla ɖe asi le ŋunye le ŋkeke 8 gbe. Yehova na me fɔ ɖe tsitre. Eya ta makafu. Nu ka wɔ nye makafu nye Mawua? Metsi xɔ ƒe 29 nye meɖe srɔ̃. Xɔlɔ̃ woɖe alɔme le ŋunye ʋuu. Ɖewo xlɔ̃ num be manɔ dodo ɖe ŋutsuwo dzi. Dzinyelawo ƒoe ɖe nunye ʋuu. Ɣe aɖewo yi la, danye doa dziku gblɔna nam be wohã etsi dzagbagba na ɖe srɔ̃. Aleke nyɔnu awɔ abia ŋutsu ta be yeaɖe? Alo xexea me ƒe tɔtrɔ koe nye ma? Le alɔme ɖeɖe siwo katã me la, nye mebu mɔkpɔkpɔ. Medo dzi ɖe Yehowa ŋu. Ye ŋutɔ na ɖekakpuivi aɖe va ɖe. Mawu ƒe amenuveve sia mede to ŋutɔ oa? Xɔnye. Eya ta makafu. Meɖe srɔ̃ baa le Mawu ƒe lɔlɔ̃nu. Ke ƒe 5 katã va yi. Nye medzi vi. Amewo be adzetɔwo bla dɔna. Ɖewo be nye aƒetɔ mele agbe. Bubuawo be nye vi dzi nu va yi. Elabena mexɔ ƒe 29 xoxo. Tanye si dzi vevie be maɖe srɔ̃ hã de asi nuxaxa me. O amegbetɔ. Ɖe nate ŋu anya Mawu ƒe ɖoɖo oa? Gbeɖe mi mate ŋu anya Mawu ƒe ɖoɖo. Eya ta mehiã hã be mianɔ nukpoyi ƒo be nu ka ta wɔwɔ si kple kemi. Mlɔeba la, nye hã mesu kpedevi dada egbe. Eya ta makafu. Nyateƒe, naneke mesese na miaƒe Mawu la o. Eya ta wò hã ɖo dzi ɖe nu. Tso wò dzi blibo me. Megaɖo dzi ɖe ame bubu nu. Megagblɔ be yewo tɔwo dzo le ye gbɔ. Menye ʋu si tre dzodzo la ye nya si ʋu. Mawu ƒe ɣeyiɣiwoe nye nyuitɔ. Ne wɔ nu la, edea blibo. Wo nyonyo ko Mawu ya dzina ɖaa. Awɔe na wò godoo. Nyea, mekpɔ amenuveve ɖe amenuveve dzi tso egbɔ. Eya ta makafu. Mawu ƒe mɔ. Ne mebu tame le nyadzɔdzɔwo kple nu si trɔa me ƒe ɖoɖo zi ɖeka kpata ŋutivie la, eme kɔna nam nyuie be Mawu ƒe mɔ le ɣaɣla ɖe nu. Vava gbetɔ ƒe mɔwo, ɖoɖowo kple agbenɔnɔ blibo hã to vovo sãa eye womete ɖe mɔtɔ ŋuti le go aɖeke me. Elabena Mawu ƒe mɔ le ɣaɣla. Mina
míalé ŋku ɖe nuwɔwɔ ɖekaɖeka ɖewo ŋu akpɔ. Konɔ kple kpedevidzilawo. Nutete kple ga le konɔwo si wu hafi gake woawo tsi ko. Kesinɔtɔ ƒle adze, meƒle agbe le kusi o. Ame sesẽ mesesẽna na ku o, yaku gakuie tsi agbe elabena Mawu ƒe mɔ to vovo. Vifofo boŋue ɖia vi enuenu. Srɔ̃ŋutsu gblẽa nyɔnu kple viwo ɖi. Anukwaretɔ kpe afu, dɔmenyowɔla mexɔ akpɔ. Ɖokuibɔbɔ la ezɔ movitɔ. Eye Mawusubɔla enye alɔmeɖenu vavã. Mawu ƒe mɔ mele nyanya o. Ame dzɔdzɔwo ƒe tetekpɔ sɔgbɔ. Hiãtɔwo ɖe afegãwo ŋu. Tsyɔ̃eviwo ƒe liƒowo trona eye woxɔ woƒe anyigbawo hã. Labe Mawu ƒe mɔwo nye nuku. Esi Mawu ƒe mɔ ɣaɣla eye eƒe nuwɔwɔ to vovo la, labe gbetɔ meteŋ sea eƒe mɔwo, ɖoɖowo alo eƒe nuwɔwɔwo gɔme. Woka hiã wo ɖokuiwo, gblɔ busunya, ƒo afi dena, dagba na dzodzro eye wotsɔ atitsoga kpekpewo le woƒe simadzemadze kple dzimaɖita. Ɖe amewo katã ase esia gɔme be Mawu ƒe mɔ le ɣaɣla eye eƒe ɖoɖowo to vovo la, anye ne ɖeɖe kple aɖukliɖuɖu geɖewo nu atsi. Ele be amegbetɔwo katã nanya sia be Mawu wɔ eƒe ɖoɖowo da ɖi xoxo. Eƒe mɔ kple nyawo metrɔna. Eye nuwɔwɔ ɖeke hã mate ŋu awɔ be eƒe mɔ kple nyawo natrɔ o. Yayratɔwoe nye ame siwo ase eƒe nuwɔwɔ gɔme, anya eƒe mɔwɔwɔ hã. Labe woƒe dzi anɔ dzidzɔ kpɔm ga sia ga me. Le nyadzɔdzɔ ɖe sia ɖe me, xɔsetɔ vavɔwo koe ate ŋu axɔ ese, adze si be Mawu ƒe nuwɔwɔ ɖe sia ɖe nye nyui sɔŋ ko na gbetɔ eye woada akpe ɖe eta. Nɔvi wo hã nyae be tsidzadza megbe ɣe gaklẽna, agbagbadzedze yome dzidzɔe. Dzidzɔkpɔkpɔ kplɔa avifafa ɖo eye mɔdzidzi megbɔa du ŋuti yina. Mawu ƒe mɔwo wonye ŋutifafa mɔ. Eƒe dodokpɔ kple tetekpɔ me tsonuie nye dziɖuɖu, fiakuku magblẽmagblẽ kple dzidzɔmaʋɔ. Esiawoe ɣla ɖe eƒe mɔ me. Ɖe wòle be gbetɔwo nakɔ woƒe gbe dzi agblɔ be Mawu ƒe mɔ nyo loo, dzidzɔ, dzidzɔ kple tomefafa ye ɣla ɖe wo me. Ya ta gbetɔ be biabia nanye be Mawu míeɖe kuku fia wò mɔ ɣaɣla vevie ne míate ŋu ase gɔme. Amen.